Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҟны иҟоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура есымчыбжьа аефир иазнархиоу адырраҭара аоперативтә хҳәаа. Аҭыжьымҭа аҳәаақәа ирҭагӡаны ишәҳардыруеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусбарҭақәа русуреи ареспубликаҿы аоперативтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ртәы. Ҳазҭоу ашықәс сентиабр 22 рзы аус здырулоз аоперативтә информациа анагӡараан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа Акәасқьа ақыҭан дааныркылеит Аҟәа араион апрокуратура зыԥшаара рыланаҳәахьаз 1973 шықәса рзы ииз Џьаӷмазиа Роберт Гәлиа-иԥа. Роберт Џьаӷмазиа иԥшаара рылаҳәан ииуль 26 рзы ииуз ацәгьауразы ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 99-тәи ахәҭаҷ ала аҩшьразы. Ареспублика апрокуратура хада апресс-маҵзура аинформациала, ацәгьаура ҟазҵаз иԥшаара инамадан иаанкылаз ари ашьаус уажәы Аҟәа араион апрокуратура еиҭах ацнаркит. Ацәгьаҩ хықәкыла Џьаӷмазиа Анжела Роберт-иԥҳа лышьразы ахара идырҵеит, лара лыԥсыбаҩ ԥшаан ҳазҭоу ашықәс июнь 17 асааҭ 20 рзеиԥш Аҟәа араион Баслаҭа ақыҭан Школьнаиа амҩаду аҿықәан. Ари ашьаус азы аусеилыргара иацҵоуп. Сентиабр 21 рзы аоперативтә информациа анагӡараан Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа аҳәынҭавтоинспекциа астационартә гәаҭаратә ҭыԥ Ешыраҟны арҩашьыгатә маҭәашьар идкыланы дыҟоуп ҳәа гәҩарас иҟаҵаны дааныркылеит Гәдоуҭа араион Абгархәык ақыҭан инхоз 1994 шықәса рзы ииз Базба Беслан Канчобеи-иԥа. Иара хаҭала иеимдараан инапала ицәыригеит аҭаҭынҭра. Уа иагьыԥшаан агазеҭ қьаад иалаԥсан иҟаз аҳәҟәашьац ԥшшәи афҩы ҷыдеи змаз амаҭәашьар. Имҩаԥгаз аекспертиза инақәыршәаны, зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ идырбалаз амаҭәашьар арҩашьыга аныцә ауп. Арҩашьыгатә маҭәашьар алгара афакт азы атәылауаҩ Базба иганахьала Аҟәа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусҭҵаара агәыԥ ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иара аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусҭҵаара агәыԥ Калуга ақалақь аҟны инхо атәылауаҩ иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 224-тәи ахәҭаҷ ала изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа анаҩс рыҭиразы, рыҟаҵара, раахәра, рыҵәахра, рлагаҩагаразы ашьаус хацнаркит. Ҳазҭоу ашықәс сентиабр 21 ашьыжь асааҭ 11 рзы ареспублика анаркологиатә диспансер ахь арҩашьыга идкыланы дыҟоуп ҳәа гәҩарас дҟаҵаны днаган Калугантәи иааны аамҭала Афон Ҿыц инхо 1991 шықәса рзы ииз Борисов Иури Владимир-иԥа. Зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ ицәажәараан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа ишьақәдыргылеит Иури Борисов маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рыла Аԥсны ахьаҵанакуа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа шиларыҵәоз. Анаҩс аҭыԥ аҟны амилициа аусзуҩцәа иара хықәкыла идирбеит Ԥсхырцха ақыҭан аҵла шьапаҟны ахаҳә аҵаҟа ишьҭаиҵаз ишкәакәаз амаҭәашьар згәылаԥсаз аполиетилентә еилаҳәара. Убасгьы Борисов дахьынхоз аԥсшьарҭа аҩны аҟны игылаз имашьына анеимырда, иԥшаан жәеилаҳәарак згәылаз аполиетилен пакет, урҭ рыцыԥхьаӡа даҽа ҩба-ҩба еилаҳәара ргәылан. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аршаҳаҭга инақәыршәаны зыӡбахә ҳәоу аҭагылазаашьақәа раан илгаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон ауп. Борисов аамҭала ауаҩы иаанкыларҭахь днагоуп, аусҭҵаара иацҵоуп. Тҟәарчал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аилыркаара аҟәша изакәанымкәа абџьари аџьаԥҳани рыҵәахразы 1968 шықәса рзы ииз Ԥарулаа Вальтер Баграт-иԥа иганахьала ашьаус хацнаркит. Сентиабр 22 рзы Тҟәарчал араион Уақәым ақыҭан иара уи араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа Ԥарулаа инхарҭа анеимырда ауп зыӡбахә ҳәоу абџьар анырыԥшаа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны излашьақәдыргылаз ала, иԥшааз апатронақәеи 762-тәи акалибр иатәу автомат Калашникови ахҭырҟьаразы еиқәшәоуп, ртехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп. Ҳазҭоу ашықәс сентиабр 22 рзы ҳнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҷаԥшьаратә хәҭа арзаҳал аҩны даадҵалеит Аҟәа инхо 1936 шықәса рзы ииз атәылауаҩ. Уи адырра ҟалҵеит август 10-и 11-и рыбжьанакыз аамҭахәҭазы зхаҭара шьақәыргылам аӡәы лтелефони 2000 мааҭ аԥареи шылцәиӡаз азы. Ари ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа гәҩарас дыкны аҳнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа даанкылан, аамҭала ауаҩы иаанкыларҭахь днаргеит ииуз ацәгьоуразы зҿы зықәшаҳаҭхахьаз Гал ақалақь аҟны инхо 1970 шықәса рзы ииз Ҵолаиа Каха Мамиа-иԥа, аусеилыргара иацҵоуп. Гагра ақалақь аҟны инхо, 1964 шықәса рзы ииз 105 000 мааҭ лыцәӡара афакт азы ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала ихацыркыз ашьаусҭҵаараан ишьақәыргылан сентиабр 20 рзы аԥшәма лыҟамзаара иалагӡаны Ермантәылантәи иааны илыцынхоз 1971 шықәса рзы ииз Егоиан Артур Фрунзик-иԥа ацаԥха ахархәарала ауада аартны лԥарақәа иӡеит ҳәа. Аусқәа рыдыркылоит атәылауаҩ Егоиан дахьыҟоу аилкаареи иаанкылареи рзы. Сентиабр 20 рзы Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа даадҵалеит 1984 шықәса рзы ииз ақалақь Терек инхо ахаҵа. Уи адырра ҟаиҵеит асасааирҭа Интер Сыхәым азааигәара амҳаџьырқәа рыԥшаҳәаҟны иҟоу акаҳуажәырҭаҟны исумка шырӷьычыз азы. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр ашьаусԥшаара аусбарҭеи аҳнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи русзуҩцәа иаарласны ирыдыркылаз аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны иаарныркылеит 2000-2001 шықәса рзы ииз ҩыџьа зықәра намӡац аҷкәынцәа. Урҭ ирӡаз аноутбук зҭаз асумка рымхын. Ари афакт азы аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Ари ахҭыс адырҩаҽны Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҷаԥшьаратә хәҭа арзаҳал ҩны даадҵалеит Бриансктәи аобласт аҟны инхо ахаҵа. Уи иҟаиҵаз аилыркаара инақәыршәаны Гагра ақалақь Абазгаа рыхьӡ зху амҩаду аҟны иҟоу асасааирҭа Абхазиа аҿаԥхьа зхаҭара шьақәыргылам џьоукы амобилтә телефони ахатәы маҭәарқәеи зҭаз исумка аӡаразы аҽазышәара ҟарҵеит. Ирыдыркылаз аоперативтә усқәа ирыбзоураны ари ацәгьоура ҟарҵеит ҳәа гәҩара иҟаҵаны иааныркылан Аҟәа инхо зықәра намӡац аӡӷабцәа ҩыџьа. Ари афакт азы Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аилыркаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа, 155-тәи ахәҭаҷи ахԥатәи ахәҭа, 30-тәи ахәҭаҷқәа рыла ашьаус хацнаркит, иаанкылаз рықәра ахьынамӡац ҳасаб азуны хылԥшра рыҭаразы рнапы ианҵаны иоужьуп. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаа аара ирыду изыхәҭоу аӡбарҭақәа ишьақәдыргылоит, аусбаратә актқәа азакәанԥҵара инақәыршәаны аӡбарҭа асаит аҟны иркьыԥхьуеит. Зыӡбахә ҳәоу аамҭа хәҭа иалагӡаны ақалақьқәеи араионқәеи рыҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭақәа ршьаусԥшаара аҟәша русзуҩцәа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа здызкылаз рааԥшра иазырханы имҩаԥыргаз ареидтә усмҩаԥгатәқәа раан 11-ҩык иаанкыланы анаркологиатә диспансер ахь инаган. Амедицинатә ршаҳаҭра инақәыршәаны, дара зегьы арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыдкыланы иҟан, мҩазын административ хьырхәрас 15 мш рықәҵаны ирбаандаҩын. Аҳәынҭқарратә автоинспекциа аусзуҩцәа ари аамҭа хәҭа иалагӡаны имҩаԥыргаз ареидқәеи апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәеи раан амҩа-транспорттә ԥҟарақәа реилагаразы 708 административтә ԥкаанҵа ишьақәдыргылеит. 20-ҩык амашьынарныҟәцаҩцәа арыжәџьбара ижәны автотранспорт аныҟәцаразы административтә қәынкылара рзуп. Абри ала ҳҭыжьымҭа хыркәшоуп, абзиараз.